Amasatah in sopi u le nao ka channel hin vea viewers ho jouse le subscriber ho jouse nabonchauvin kahin lem kit uvin, nabonchauvin nikho pha. Thusim sei dinga request nahin bol ho jong kana musoh kei jin, hijongle hiche jouse jong chu ol ol a ina sei diu ahin, lunglhadai louva ana pang jing ding kitem un ahi. Tunia hin Asia le Europe kikah a um gam nomtah le vannoiya mihem hoi tamna pen mun Turkey gam chungchang thu neokhat ina sei diu ahi. Turkey hi vannoiya gam khangtou ho lah a ajao keu hilou a, chondan jat jat le thusim jat jat a ana minche khat jong ahi. Turkey gam hi 7,83,562 square kilometer a len ahi. Hiche Turkey gam hi continent ni kikah a um ahin, agam lhum lamkai hi Asia continent in ahuh in, agam so lamkai hi Europe continent in ahuh ahi. Turkey capital hi Ankara akitin, Turkey capital city hi mi atamjo in Istanbul city ahi ti jongleu, adihtah vang chu ahile Istanbul city hi Turkey gamsunga city lenpen khat joh ahi. Kum aja aja masanga kon Turkey capital Ankara kiti city hi trade center khat ahung hitoupeh pen ahi. Turkey gam 95% hi Asia continent a aumin, ahin 5% hi Europe continent a um ahi. Turkey a Bosphorus Bridge kiti hi akeh khat Asia continent, akeh khat Europe continent in ahuh a kisem lei thupi mama jeng khat ahi. Hijeh chun tuhin vannoiya tourist tampin visit aha bol lheh un ahi. Turkey gam mihem jat hi alhangpi a 8.4 crore vel ahin, 75% ho hi khopi a chengin ahiuvin ahi. Agam mihem jouse 95% hin Islam hou hi ajuiyun ahi. Muslim gam ahi jeng vangin Turkey hi safe and secure gam khat ahin, Islamic chondan jouse vang kituptah in ajui lhing jou pouvin ahi. Turkish lira hi agam currency ahin, amaho sum cheng khat toh eiho sum cheng 10 akibangin ahi. Agam mi 90% hon Turkish pao hi amangun ahi. Istanbul city sunga Grand Bazaar hi vannoiya bazaar lenpen khat jong ahin, 54.653 square mile a len ahi. Hiche bazaar sunga hin lampi neo neo 64 aumin ahi. Hiche bazaar hi alutna ding kotpi 22 aum kit in ahi. Hiche bazaar sunga hin dukan 4000 val aumin, hiche bazaar hi bazaar lui loi ahitan, 15th century laiya ana kisemdoh ahitai. Von thil le lo ichoh teng, von ahilouleh thil le lo adangdang ichoh tengle fixed price in akipe pon, eiho lang banga thil man kideh ahilouleh kinel lele thei ahin, hiche chena lhangpi hi kum asang asang masanga kon ahin jui uva, tuni chana jong achepi jom jing u ahi. Hiche oil wrestling sport kiti hi tahsa chunga thao kinu a kibut. Hiche game hi masang lai peh a kon Turkey gam a ana minche mama jengin, agam chondan a kichepna khat ahi. Hiche oil wrestling hi grease wrestling tin jong akihen ahi. Chukeu hilou a, hiche game hi Turkey a dia national sports khat jong ahi. Vannoiya tourist hon gam visit aha bolnau gam ho lah a Turkey hi agup channa ahi. 2019 kum a visitor record dungjuiyin Turkey gam a tourist 51.2 million chunglam Turkey gam visit hung bol aume ti hetdoh thei ahi. Turkey gam a tourist tampin ache nomnau ajeh ho chu ahile, Turkey gam a um beach ho hi gamdang sanga jong anom dehset in akisei in, chule historical site kidang tahtah ho jeh in mihem ho lung ala dehset in ahi. Turkey gam a beach um ho jouse hi mundang jouse sanga theng setset in asem un, twi lah le twi panga kichem ho dia jong amun hi safe tah ahi jeh in Blue Flag Award tampi jong ana sang un ahi. Hiche Blue Flag Award hi hiche tobang beach mun ho hoi tahtah le theng tahtah a abol ho jeh a kipe ji international award khat ahi. Turkey numei ho hi vannoiya numei hoi pen in akihe un ahi. Turkish numei ho hi average a 161.4 centimeter asang un ahi. Agam hi continent ni asuhkhah jeh a mihem hoi thei ahi tin jong akisei in ahi. Vannoiya hazelnut tamna pen gam ahin, vannoi pumpi a 75% hi Turkey gam a hung kondoh ngen ahi. Vannoi pumpi a hazelnut kiti ho hi 75% hi Turkey gam a hung kondoh ngen ahi. Hiche hazelnut hi eihon cigar tia ihet ho chu ahi. Turkey mite atamjo tohmun le atoh u hi agriculture lam ahi pen in ahi. Agam pumpi akeh khat hi lou bolna mun ngen ahin. Vannoiya agriculture system atamjo hi Turkey gam a kon kilason a kibol ngen ahi. Turkey gam hi go le dai, nisa ho jong aphat phat cha ajuh uva asat jeh un agam leiset jong ahoi in, anche louhing kiti ho jong ahina ding bang tah in ahing in ahoi thei in ahi. Tulip flower hi Turkey gam a mun tamtah a tampi aum in, hiche hi Turkey national flower jong ahi. Hiche pahcha hi Turkey ten Central Asia a kona ahin pohlut uva, Anatolia kiti gam sunga hi ahin tu pat uva, hitia chu abanbana agam u ahin lusuh ahi. Netherlands gam hi vannoiya tulip kiti hiche pahcha ho atamna pen ahi. Europe continent langkai a Turkey gam aneojo um hijongle, Europe a um le kimu vacha jat jat tampi Turkey gam a jong akimu in aumun ahi. Turkey gam chondan kidang tah khat chu ahile, naosen penglha tiltil ho chu atahsa chunga chi anu uvin akoi jiuvin ahi. Hiche hin nat le sat jat jat avengdoh thei e tin atahsan un ahi. Hiche hi baby salting tin jong akihe in ahi. Chukeu hilouvin, naosen a imutsah tengule alupna noiya sumkong ho khu jan khovah in akoipeh jiuvin ahi. Hiche chun naosen chu thilha sanga akon ahuhdoh thei e tin atahsan uvin ahi. Ahinla hiche common tah a kibol vang ahipon, kah lah a khat khat bou in abol ahi. Hiche tobang tahsan hi eiho gam a jong tampi aumin ahi. Eihon Mahatma Gandhi, Father of Nation tia inei uva, ihet bangun Turkey ten jong Mustafa Kemal Atatürk hi Father of Turkey tin anei un ahi. Ama hin kum 1921 lai a kon Turkey gamsung kikhelna lentah ahin polut in ahi. Gamsunga ju ahin khah in, Islamic calendar khel a Gregorian calendar hi ahin mansah in, public holiday Friday ana hi chu Sunday joh in ahin khel in ahi. Chukeu hilou a lukhuh sankhuh jong ban ahin bol in ahi. Vannoiya journalist ho hin chimona anei pon, atoh diu dol free tah in asuboi ding bei hel in akitoh thei un ahi. Ahinlah Turkey a journalist atamjo ho chu jail a ana koi jiuvin ahi. Hijeh chun atoh diu dol phatechan akitoh thei pouvin ahi. Turkey a um leinoiya rel lampi kisem Turkey Istanbul Tunnel hi vannoiya um leiset noiya railway tunnel alui pen anina ahi. Hiche tunnel hi kum 1945 laiya kon ana kimang pan ahitai. Turkey a um hiche vacha iti diu ham ahilouleh ahcha ho hi Hindi tin akihe in ahi. Hiche ahcha ho hi Hindustan a kon kila ahi atiuvin ahi. Christmas festival a mi atamjon Father of Christmas tia ahet Santa Claus kiti Saint Nicholas hi Turkey gam Patara mun a ana peng ahi. Turkey a hin vannoi gam chom chom sanga Islam te houin masjid hi atam um pen in, agom in 8300 val aumin ahi. Hiche ho lah a The Blue Mosque, Hagia Sophia, Suleymaniye Mosque ti ho hi alen le athupi loi ahi. 1850 AD vel lai a Ethiopia kiti mun a coffee ahin pohdoh jou u hin Turkey ten amasapen din Europe gam a coffee introduce agabol un ahi. Turkish mi ho hin nikhat sunga coffee hi ko ahilouleh 10 vei beh adon teitei un ahi. Vannoiya per capita a sim dia cha ahilouleh coffee consume tamna pen gam ahi. Agam mi 96% hin niseh in cha adon un ahi. Vannoiya chache tamna gam ho lah a Turkey hi anga channa ahi. Eihon sakei bahkai itiu, hiche lion hi Turkey pao a Aslan akitin ahi. Hagia Sophia ahilouleh Church of the Holy Wisdom kiti hiche cathedral lenpen hi Istanbul khopi a um ahin, Ottoman Empire phat laiya chu hiche mun hi ana lahpeh uva, Masjid kiti Islam houin ana sahdoh u ahi. Hiche chu 1935 kum a konin museum in akheldoh kit un ahi. Turkey gam hi vannoiya tomato tamna gam ali channa ahi. 2011 kum in Turkish lou bolmi hon 11 million metric ton sanga tamjo tomato apodoh jouvun ahi. Turkey gam hi masanga chu Constantinople tia ana kihe ahi. Ottoman Empire phat laiya kon Turkey tia hung kiminvo a hung kikou bep ahi. Turkey gam a hin alhum tilang hi angaisang un, kin le dong ahilouleh phatbih kimanna ho a jong thil lhum kiti popo aha neh un ahi. Naonei jou pan nupi hon jong alhum ane pai un, thina manna ho kisan a alhum ane un ahi. Chukeu hilou a natoh kipat ding kon kisan a, alhum khat beh aneh lou uleh hithei lou jeng ahiuvin ahi. Sei ding tampi tah um jongle, hichan chun tunia dingin hisau tin, sei lhinglel sei khel um jongle kihethem utin, achaichan ngai ho jouse chunga keipana kahin phong in, nabonchauvin umnom un lang, damsel tauve le.